Olu sasazo lwendaba lusiza ngqo kumagumbo sasazo eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili ngalentlwa. The boys, ayabongwa. The girl, it's Alviwe. So I wish my children grow up, have a good future. Izibhedlele zeli bezimanqada-nqada ngosuku lwanamhlanje nanjengoko bekusamkelwa oononyibidyala kwaye ibimincili novuyo koomama babo. So thus far, we are about to complete the third phase of our operations today. Abakwantsasana kwiphondo laKwaZulu-Natal bazibophelele ngokuqinisekisa ukhuseleko lwabatyeleli kweli phondo. Nyakomtsha ozele ngamathamsanqa ngalo mazwi siyazibulisela kuNimzontsundu singalibasanga masingene emxholweni. Ibiyimincili kwizibhedlele zeli jikelele ngethuba kuzalwa abantwana ngosuku lwenyibidyala abasemagunyeni batyelele izibhedlele ezehlukeneyo bezokwamkela ezintsana ngezipho bekwaxhobisa noomama ngokubaluleka kogonyo ukuncancisa nokubhalisa abantwana abasemagunyeni bakwavakalise inkxalabo kukhulelwa kwabantwana abaselula. Ibiyimincili kwisibhedlele saseShongwe eSchoemansdal kwiphondo laseMpumalanga koomama bazele abantwana ngolu suku lwenyibidyala. Ngentseni yanamhlanje besekuzelwe abantwana abangama-50 kweli phondo. uGoodness Mkhatshwa oneminyaka engama-33 wamkele amawele, intombi nenkwenkwe. Uchulumancile ngekamva lamawele akhe. I'm so happy. And also the presents they give me, I appreciate it. The boys, ayabongwa. The girl, it's Alviwe. So I wish my children grow up, have a good future. Abasemagunyeni bavakalise inkxalabo linani elikhulayo lokukhulelwa kwabantwana abaselula ingakumbi ezilalini. And of concern is a 14-year teenager at Temba Hospital. We must also indicate that teenage pregnancy is a problem for us in the country and also in the province. But we as a department, we do fill a form called Form 22 that will therefore be processed with your social development so that it can end up with your justice, your SAPS processing any statutory rape. AseGauteng umphathiswa wezempilo kweli phondo utyelele isibhedlele iLeratong eKagiso eKrugersdorp eyokubuka abantwana abazelwe ngolusuku lwenyibidyala. Kwabamama abazele abantwana omnye wabo ngumntwana oselula. Lo mama uqalayo ukuba nomntwana uthe nangona ezisola ngokuyeka isikolo kodwa uthi usana lwakhe yintsikelelo. I'm not proud about what I did, but I just had to accept the situation because I felt like it was God's timing to give me the child. But I think I'll be the great mother to my daughter. Ngelixa umphathiswa ivakalise inkxalabo ngokukhulelwa kwabantwana beselula uthe kuyamvuyisa ukuva ukuba lo mama uselula uzimisela ukubuyela esikolweni. Kolutyelelo umphathiswa uphefumlelane noomama bezintsana beshukuxa imiba yogonyo, ukubaluleka kokuncancisa nokubhaliswa kwabantwana kwisebe lemicimbi yekhaya ukuze bafumane iziqinisekiso zokuzalwa. In 2 weeks' time, we'll be hitting the ground running, going to the schools, talking about the same thing of teenage pregnancy, what must be done as parents at homes first, as the society, working with the religious leaders. Ukande Freystata ngentseni yanamhlanje besekwamkelwe abantwana abangama-20 kwaye bekulindeleke ukuba linyuke elinani. Oomama abatshana basemagunyeni bamkele abantwana abazelwe ngolusuku ngezipho nangothando. Surprisingly gore ke hlahile ka di 25 tsa December and no hlahile ka di 1 tsa January, so ke thabile haholo. Ke thabile fela ke tshwere ngwana ga fela kutlwa fela ke thabile haholo lo bona premier. Inkulu baphathiswa yeliphondo igxininise indima yotata ekukhuliseni abantwana babo. I'm happy that the father is next to the mother today. It's another fun support and hope that you are here on day one when your partner is giving birth. You are starting to bond with the child from day one. Omama bazele abantwana namhlanje bakwancome impatho abayifumene kubasebenzi bezibhedlele abasemagunyeni bathi kuyabonakala ukuba inzame zesebe lezempilo zokuphucula amaziko empilo karhulumente zibe neziqhamo.
Bekumaxhapheshu kolusuku lonyaka umtsha eMpuma Koloni nalapho kubelekiswa abantwana abangama-61 ukususela ezinzulwini zobusuku. Umphathiswa wesebe lezempilo obambeleyo uBuki weFanta wamkele iintsana ezizalelwe kwisibhedlele saseFree eMonti. Ibiluvuyo nje onina bebuka iintsana zabo. Oku kuzana njengoko iqhuba inkxalabo yabantwana abaselula abakhulelwayo. Isithili sase-Alfred Nzo sinamanani phezulu oku. Unfortunately, abazali want to appeal to them. Bangathatha cordially into yokulala kwabantwana kuthi hayi ngumntwana wenkwenkwe. Noba ngumntwana wenkwenkwe must take responsibility because that's rape. They must open rape cases. Ngumntwana wakho ne-15 years ne-16 oye wamitha. Uze si-stophe le nto. If ayenze asebabambe izawuqhubekeka. Ukanti abazali sele benamaphupha amakhulu ngabantwana babo. Ndiziva ndonwabile ngimancile the fact that umntana ikwazi lobakho at this point, and I just wish i-journey ezabantle ahead of us. Ndivuya kakhulu nyana. Ndiziva ndijabulile ngoba ndithe ndisiza apha bengingazimiselanga uba ndizobeleka. Kanti ke kwathi ndiyabeleka idate yam ngoMarch, then kwenzeka ke ndabeleka umntana before time. Then ndize mna ndisixelele uba ndizawuzobeleka, then ke kandize ndiphethe impahla. Then ke ngoku incedile kakhulu le gift ngoyifumana kwam. Ndiziva ndijabulile kakhulu. Iphondo lamkele ugqirha bethutyana abangaphaya kwama-800 nabazotyalwa kwizibhedlele zephondo jikelele. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC eMonti. Kuqhambuke isifo sesisu ukuhambisa kude kufuphi nePolokwane nasesheshego eLimpopo. Uluntu lutyhola amanzi anikezelwe ngumasipala wasePolokwana nanjengoko befumene iimpawu ezifanayo notyatyazo, isisu esibuhlungu kunye nomkhuhlane. Abahlali bamemelela umasipala ukuba athathe amanyathelo ngoku. Abahlali basePolokwane nasesishirho boyamanisa kuqhambuka kwesigulo sotyatyazo sakutshanje namanzi anikezelwe kumakhaya abo yinkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo kamasipala. Abahlali abachaphazelekileyo bachaze iimpawu ezifana notyatyazo, ukuqaqanjelwa sisisu, umkhuhlane, mpawu ezo ezidla ngokunxulunyaniswa nezifo ezibangelwa ngamanzi. Uninzi luye lwabalekiselwa esibhedlele emva kokungaziva kakuhle. Uthi baqaphele le ngxaki ebantwaneni, naye waqala wahanjiswa sisisu kunye nentombi yakhe ezithweleyo. Uthi boyika nobeka imbiza eziko ngoba xa besebenzisa lamanzi baphathwa zizisu. Umasipala wasePolokwane uqinisekise ukuba uvavanyo lokuqala lufumanise ingxaki kwelinye lamaqula alo. Uthi amaqela asebenza busuku nemini ukusombulula lo mba nokubuyisela unikezo lwamanzi acucekileyo kwiindawo ezichaphazelekileyo. We can confirm that the issue is isolated to that specific source. In response, immediate remedial measures were implemented, including the cleansing of the system and continuous flushing to safeguard the network. We are currently processing the incident to establish the root cause and are implementing the necessary corrective actions to prevent a recurrence. All efforts remain directed towards protecting the health and well-being of our residents, and that is our foremost priority, and we will continue to monitor the situation closely. Abahlali basaxhalabile ngonobangela wale ngxoba kaxaka kunye nongcoliseko lwamanzi olunokwenzeka. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basanda ukungena. Uyakwazi ukuzibukela ezindaba kwiqonga lika-SABC Plus, ukanti kuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Masiphinde ke silume kwinqaku lethu ebeliphambili. Ibiyimincili kwizibhedlele zeli jikelele ngethuba kuzalwa abantwana ngosuku lwenyibidyala. Abasemagunyeni batyelele izibhedlele ezehlukeneyo bezokwamkela ezintsana ngezipho bekwaxhobisa noomama ngokubaluleka kogonyo, ukuncancisa nokubhalisa kwabantwana.
Umkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ekunye nenkulubaphathiswa elaphondo uThami Ntuli uthi basebenze kakuhle kwezokhuseleko ngelixesha leholide zokuphela nokuqala konyaka kwaye kungekho magingxigingxi. Umkomishinala wamapolisa wakwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi uthi baza kuqhuba iphulo lokugqibela ngomso ezindleleni kuqoqo lokuqinisekisa ukuba abo babuya kwiholide bafika bekhuselekile emakhaya. So thus far we are about to complete the third phase of our operations today, and tomorrow we start with the fourth phase, which is a final phase of our operation that's going to run until the end of January. So these are operations specifically for festive season. We are still running police operations parallel to this. Kananjalo inkulubaphathiswa yeliphondo uThami Ntuli ukuncomile umsebenzi wamapolisa kweliphondo ingakumbi intsebenziswano phakathi kwearhente zonke zogcina umthetho. Ethetha nonondaba ngethuba kusenziwa uqoqo lokwazisa ngokhuseleko kwilwandle nakwiivenkile ezithengisayo kumasipala oMbaxa waseThekwini, uNtuli unike ingqwalasela kukohlwa kwamanani ezingalolwaphulo mthetho kwaye esithi oku kuza kukhulisa uqoqosho kweliphondo. As you can see, our beaches are really crowded, which is also speaking to the economy of our province and tourism, that the numbers in terms of tourism in the province have really increased, and in terms of our economy there is much economy realized in the province. Reason for that is the stability in the province, safety and security in the province. That is why people, they see KwaZulu-Natal as a destiny for tourism. Nangona kunjalo uthi ukusetyenziswa gwenxa kweziyobisi notywala kuseyeyona nto inegalelo elikhulu kulwaphulo mthetho. Usuku lokuqala enyakeni omtsha lelona suku luxakekileyo kakhulu enyakeni KwaZulu-Natal. Nanjengoko siqala unyaka omtsha, igqiza lendaba ngolwimi lesiXhosa lenze imiyalezo ngokubulela wena mbukeli ngenkxaso yakho engagungqiyo kwaye kweba ninqwenelela okuhle nonyaka omtsha. Sangena ku-2026 ngenxa yemfefezelo semqulayo nakulo nyaka ke babukeli ithemba lethu likunele lokuba nizawuhlala nizibukele izindaba ngolwimi lwesiXhosa. Makuthethi bomnyama kuvele kukhanya kube chusi kube hele. 2026 sesingenile siphakathi. Ngokwenene siusongile unyaka ka-2025 lixesha lokuba sicholacholo okuphathekayo sityeshele konke okuchasene nempumelelo. Ngamanamzikantu ngenkxaso yene nihlala nisinika yona siliqiza lendaba zesiXhosa eliniqhubela kuvimba uteketeke kwaye siyathembisa ukuba siza kwenza njalo nakulo unyaka umtsha. Kuze kugqube umoya woxolo, ubunye nothando kwaye ndinqwenelela unyaka omtsha ka-2026 oyokozela amathamsanqa. Ndoza kuthi makuthi tha kunyaka wenu ka-2025 kube kuhle kube mhlophe kube yimihlali makaphunyuzwe odiniweyo aneliswe osweleyo awe amakhamandela siliqiza lendaba zesiXhosa sithi mathola nyongande kukudlelana cuncembe nathi ke nakulo unyaka izinyathelo zenu mazibe nomzila ozinzileyo kube Xhosa kubele kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo enithini sibukeleni kuzo molweni. Inyaniso yokokuba singenile kumaphondo ngamaphondo, kwidolophu ngedolophu, kwilokishi ngelokishi, kwilali, konke siqinisekisa into kokuba sikuphakela zishushu. Yonke lento ke ibelula ngenxa yenkxaso yakho engagungqiyo. Isibhambathiso sesokokuba kulo unyaka 2026 sawuphinde senze njalo, sikuphakele zishushu size nazo ngobunjalo bazo. Liqhube nonwabe siphinde sidibane kwixesha elizayo maze nethole. Kala kanqa sangena ku-2026 ngenxa yenceba neemfefe zomdali. Siyavulela ke mbukeli ngokubana usichasile ngalo nyaka ugqithileyo kwiziganeko ezimbi neziganeko ezintle ebesiniphathela zona kwezi ndaba zesiXhosa. Sikwacela ukubana wenze njalo uthi gqolo mbukeli usinika indlebe kwaye usinika inkxaso nakulo unyaka. Ukhumbule kaloku ukubana isikhwebu simnandi ngokwabelana.
Luxhalabile uluntu kulwandle laseCoffee Bay eMpuma Koloni ngokunqongophala kwabahlanguli kolulwandle bathyola ngelithi kukho umbhalo olumkisa abantu ukuba xa bequbha kuloo ndawo mabayazi ukuba babeka ubomi babo esichengeni nanjengoko kungekho bahlanguli. Umasipala uyazikhaba ezi zityholo. Ilwandle laseCoffee Bay nelaziwa kakhulu njengendawo yokuphola luye lwakhuseleka emva kokuba abonakale amapolisa emva kwezityholo zolwaphulo-mthetho ebezixhalabisa. Kodwa umba wonogada usaxhalabisa. Ibhodi sibonile yona apha ezantsi before ungena pha elwandle ibhaliwe into yobana swim at your own risk, there are no lifeguards. So ke ngoku isenze loo nto leyo sanoloyiko lobana noba singenile pha emanzini siyadada, if ever khona into enokwenzeka kwanye enokwehla akekho umuntu onosihlangula. So isenza loo nto leyo uba sanoloyiko ke sanovalo lobana noba siyadada funeke sibe nelimithi yobana funeke siphumile ngoba what if khona into ezokwenzeka funeke singachaphazeleki. Siyavuya kakhulu wabona amapolisa namagosa ezindleleni. Iloo nto yenza sisive sikhuselekile kakhulu. Amalungu e-Economic Freedom Fighters athi aye azijonga ezi zityholo emva kokufumana izikhalazo. Upon complaints from residences and people from all walks of life, we then conducted through the chairperson of the sub-region an oversight at Coffee Bay, where we discovered that indeed there are no lifeguards. Umasipala iKing Sabatha Dalindyebo uziphikile ezi zityholo. Sinazo i-lifeguards ezisebenzayo ngokusinikezela ukuqinisekisa uba siyabahlangula abantu abasekuzonwabisa kumalwandle ngalo lonke ixesha. Zizaba khona ke ezi lifeguards ngalo lonke ixesha. Nangona kukho ezingxaki, abantu bebekuvuyela ukubhiyozela unyaka omtsha eCoffee Bay. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eCoffee Bay. Ukanti ukudadela enzulwini ngokuqhubeka kwitumente ye-AFCON eMorocco sikhwebe intatheli yezemidlalo uMduduzi Ndlovu. Mntu mandizibulisele sikwabulela nangexesha lakho. Sabingelela lisana kuye umbukelo wetinzaba losambama. Khaso usingenela kanye kule last 16 xa ujongile ngabaphi mhlamba bazawungena okanye bazawuhlala kwezi zemidlalo. Kuhle kakhulu lisale sibonile kwendeka kuma group stages lokwendeka ukuthi cishe onke emave lekuthiwa kumbe ngama favorites siwathola ukuthi akhonile kwendlulela ku 16 lokusho ukuthi la 16 yefu itawube inhle kakhulu njengoba bamfu yabavikela ko-Ivory Coast bakhona iMorocco lokungiyo singathali umcuselwano nayo ikhona iSouth Africa ngesihlale singayibali phela sihlulwe kuma semifinals ku-last AFCON e-Ivory Coast. Bakhona bo Algeria, ikhona iMali, ikhona iGibhithe, ngawabala cishe ongane emavele singasi anemandla lokubala ekhathi neNigeria. Shothi nje silinzele ukuthi kuqhumele inhlase nasesibuka nyalo kuyo i-last 16 leta uqala imidlalo yakhona sitayibona icala ngemigcibelo lapho sitabona khona lilinye lemavele amakhulu labake bayiphakamisa lesibala kuyo iSenegal lephethe sihlabani lesikhulu lapha lokungiside wakamane. I-Ivory Coast izintshatsheli zale ndebe ye-Africa Cup of Nations xa uyijongile ingaba izawukwazi ukuyikhusela indebe yayo? Kulukhuni sakusho ukuthi ngakhona na kuyivikela noma kanjani ngoba sicabanga sisagcina ngakubona iGibhithe masibona livele libonakala likhona kuphakamisa inzebe eAFCON macesa phinze liqhubeke bese seliyakhona kuyivikela inyalo kumatima njengoba ukuthi alikho livele sithi livele selilincane sithi ma club lese kumbe akadakheli ligama lamavele ngikhuluma ngawo nyalo la 16 onke acinile kungendeka noma ngayini kumbe ngibona ukuthi indlela yayo eIvory Coast futhi ukuthi seyiyaphela nje khona lana ku 16 kwadibani kepha ilicembu lengasi licina cinile malubuka bakhona naba phakamisa inzebe yona iAFCON emahlandla lasihlanu iCameroon yona ifurana itulu neNingizimu Afrika kumdlalo lesicabanga ukuthi utaba likhuni kepha lengicabanga ukuthi utaba interesting for iSouth Africa ichallenge lesingwa iSouth Africa leniketwe eMozambique kumdlalo lo waphambilini ngicabanga ukuthi itafuneke isebenzise lokuthi ilungise lamaphutha lewende bayidlala neMozambique nefurana itulu ngensimbi yemfica ngo9 ebusuku lowo ngelulwimi lwecela litiya ngelisonvo Ningizimu Afrika yonke emehlo ataba kulomdlalo bafana neCameroon. South Africa solo siphakamisa inzebe yeAFCON kanye nje kuphela kanti iCameroon yona 5 times kepha siyabesaba na hayi asibesabi siyabafuna. Enkosi kakhulu kodwa umuntu sibulele kakhulu ngexesha lakho. Bonga mina Elisa nawe mbukele ekhaya.
Ukanti ke mawethu ziphela apho ebesinilungiselele zona ngolusuku lwanamhlanje ezizayo ngomso ziza ngolwimi lesiZulu kamnandi.